Diyos marhay na aga po sa saindo mga tugang, tawag para sa mga kakasalon. Ikaduwang tawag, si Vincent Paul Red Rialo, 31 anyos, soltero, kan Zone 6, San Felipe, Naga City, aki ninda Francisco Pimentel Rialo, asin Mila Borbor Red. Buot mag-agom ki Abigail Montes de la Cruz, 30 anyos, Daraga, kan Zone 5, Triangulo, Naga City, aki ninda Antonio Braganza de la Cruz, asin Irene Ibarbia Montes. Si Elizaldi Bibon Latinaso, 36 anyos, soltero, kan Icefa Homes, San Felipe, Naga City, aki ninda Eligio Datar Latinaso, asin Edita Oco Bibon. Buot mag-agom ki Danica Suarez Payonga, 36 anyos, Daraga, kan Icefa Homes, San Felipe, Naga City, aki ninda Danilo Padron Payonga, asin Rebecca Garol Suarez. Si John Patrick Seya Sandagon, 33 anyos, soltero, kan Concepcion Grande, Naga City, aki ninda Salvador Sandagon, asin Merly G. Seya. Buot mag-agom ki Ann Jaylene J. Belibor, 35 anyos, Daraga, kan San Felipe, Naga City, aki ninda Lauro C. Belibor Jr., asin Judith R. Hoson. Ikatulong tawag, si Junar Belga, 26 anyos, soltero, kan San Felipe, Naga City, aki ninda Arcangel Belga, asin Salvacion Solo. Buot mag-agom ki Judy Ann Casim, 24 anyos, Daraga, kan Minalabak, Camarines Sur, aki ninda Melchor Casim, asin Marivic Ramos. Si Divino Francis Tendinilla, 34 anyos, soltero, kan Lumeda Subdivision, San Felipe, Naga City, aki ninda Rafael Tendinilla, asin Norman Chokson. Buot mag-agom ki Maika Visaya, 22 anyos, Daraga, kan San Fernando, Camarines Sur, aki ninda Mamerto R. Visaya, asin Editha S. Ombao. Kung si isay man po ang may naaaraman na makakaulang sa pagresibi ninda nin banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po na magdulok sa satungkura paroko o magdyan sa opisina kan parokya. Salamat po. Liwat, Diyos marhay na aga po sa saindo gabos, ngunyan October 10, Domingo, asinyao na po kita sa ika-28 Domingo sa ordinaryong panahon. Ang tema po kang satuyang selebrasyon ngunyan, iyo ang pagiging dayupot, asin masinunod-sunod sa Diyos. Kita gabos inaapudan kan mahal na Diyos na akuon siya. An sa iyang kabutan, an sa iyang pagkamuot bilang pinakaurog niya tong kayamanan sa buhay. Ini ipinapahayag kan liturhiya ngunyan na Domingo. Magkasararo kita, ninhuli kan presensya ning Diyos sa satuya. An misa tapo ngunyan, pamamayuhan kan satuyang parochial vicar, Reverend Father Junicio Gavino. Matindog na po ang gabos. Paz
Sa ngaran ka na maasin ka naki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Hesu Kristong kagurangnan pagkamot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa itong makasalan, tanganing magkanig ko kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangadya ako kay Santa Maria, Dani na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maharak manlugod sa tan Diyos sa mga kamhan, asin pakapatawadan sa itong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Murawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katulinongan, sa mga taong marahayan buo. Inuumaw miika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Huling ka, dakula mong kamurawayan, kagurangan na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan aking bukong Hesu Kristo, kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, aking naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako ang sa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa tuo ka naman, kaheraki kami. Ang ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turo, kahalangkan. Hesu Kristo kaiba, tan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, danay naan sa imong grasya, manginotan asin magsunod sa mo, asin padagos kaming gibuhon na maorop sa mga gibong marahay. Huli ki Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon.
An enot na babasahon, nagpapahayag kan importansya nin pagpamibi para sa kadunungan na iwinawaras kan Diyos bilang sa iyang balaog. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin kadunongan. Ako na mibi asin pakasabot, itinao sa kuya. Ako nakikimaherak, asin ang espiritu nin kadunongan, duminatong sako. Minahal ko siya urog pa sa setro asin trono. Ang kayamanan kung ibaing sa iya, mayo nin halaga para sa sako. Mayong alas na makakapadis sa iya. Ang gabos na bulawan, garusan ng baybay, asin ang gabos na plata, garusan ng laboy kung itaid sa iya. Namutan ko siya labi pa sa buhay asin kagayonan. Pinaurog ko siya sa ilaw, taan sa iyang liwanag, day madiklom, sagod paman. Ang gabos na kayamanan, duminatong sako, kaiba niya. Dai mabilang anyaman na yaon sa iyang kamot. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, mamuot ka sa mo kagurangnan, asin kami maawit sa kaugmahan. Mamuot ka sa mo kagurangnan, asin kami maawit sa kaugmahan. Ipahiling mo sa muya, nabilang sanaan mga aldaw nin sa mong buhay, nganing magbanodong an sa mong puso, kagurangnan patawad. Anggot ka sa gudpaman, kahiraki an sa imong mga surugoon. Mamuot ka sa mo kagurangnan, asin kami maawit sa kaugmahan. Pagkaaga, panua kami kan sa imong pagkamuot. Gabos na aldaw kami maawit asin mauugma. Kaugmahan itaom sa mo, katimbang kan sa mong kasakitan, katimbang kan mga taon na kaidtok kami nagtitios. Mamuot ka sa mo kagurangnan, asin kami maawit sa kaugmahan. Ipahiling mo an sa imong gibo sa mga surugoon mo. An kamurawayan mo magliwanag sa mga aki ninda. An ugay nin kagurangnan mapasamuya. Pakaraya ang gibo nin samuyang mga kamot. Pakaraya ang gibo nin samuyang mga kamot. Mamuot ka sa mo kagurangnan, asin kami maawit sa kaugmahan. Sa ikaduwang babasahon, ipinapasabot sa tuya ang kapangyarihan na nag-eerok sa tataramon nin Diyos. Hinanyugon po niya to ang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Ang tataramon nin Diyos, buhay asin mapangyari. Matarompa kisa espada na doble ang tarom. Nakakataros sagkod sa kalag asin sa espiritu. Sagkod sa mga hilo-hiloan asin mga hotok. Minahatol kan sa tuyang mga hilom na kaisipan asin kamawotan. Dai nin anuman na bagay na dai niya nahihiling. An gabos, hayag, asin bukas sa saiyang mata. Sa saiya inuusip niya to, an gabos niyatong mga gibo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Sa
An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamburawayan sa imo kagurangnan. Pagluwas ni Jesus sa dalan, sarong lalaki nagdadalagan, na nagrani sa iya, nagluhod asin naghapot. Marahay na maestro, ano ang dapat kong gibuhon, tanganing makamtan ko ang buhay na daing kasagkuran. Si Jesus naghapot man, ta daw tay napod mo akong marhay. Daing marhay kundi ang Diyos sana. Tatao ka kan mga tugon, day ka magadan, day ka magdarug, sa bako mong agom, di ka maghabon, di ka magputik, asin magtugod-tugod, di ka magdaya, galangan man sa imong ama, asin ina. Ang lalaki nagsabi, Maestro iyan gabos sa kong inutob, pun kan aki pa. Hiniling siya ni Jesus, namutan, asin sinabihan, sarong bagay ang kulang sa imo, lakaw, ipabakal mo ang gabos mong sadiri, ang kabaklan, itao mo sa mga dukha. Asin ang Diyos sa langit, iyoan sa imong magiging kayamanan. Dangan madya, sumunod ka sako. Sa mga tataramon na ini, nagraot ang lalawgon ka ng laki, asin naghali na mamundo. Huli tadakulan sa iyang sadiri. Si Jesus nagkalagkalag asin nagsabi sa iyang mga disipulos, mas sakit para sa mga masadiri na makalaog sa kahadean nin Diyos. Ang mga tataramon na ini, ipinagngalas kan mga disipulos, alagad si Jesus nagpadagos pagtaram, mga aki, talagang mas sakit na makalaog sa kahadean nin Diyos. Mas madali pa sa kamelyo na makaagi sa mata kan dagom kaysa mayaman na makalaog sa kahadian ng Diyos. Ang mga disipulos nagkariribong asin nagsabi, kunsiring si Isay ang makakaligtas. Hiniling sinda ni Jesus asin sinabihan, iyan dai mahihimo nin tao, alagad mahihimo nin Diyos. Hulit ang gabos na bagay, mahihimo nin Diyos. Si Pedro nagsabi, ano ang mangyayari sa mo? Binayaan mi ang gabos, asin nagsunod kami sa imo. Si Jesus nagpahayag, totoong sinasabi ko sa indo, ang minabaya kan harong, mga tugang, ama asin ina, aki asin uma. Huli sa ko, asin man huli sa marahay na bareta, babalsan ng ginatos na harong, mga tugang, ina asin mga aki, asin uma. Kaibaan mga kasakitan sa panahon na ini, asin sa buhay na daing kasagkuran sa maabot na panahon. An marhay na bareta nin sa tung kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Diyos marhay na aga po sa indugabos mga tugang. Diyos marhay na agaman po, Father. Luhay-luhay na naman kitang nagbabalik sa ordinaryong mga o sa bagong normal. Kanakaagi pong 2 semana, 2 Domingo. So enot na Domingo, sarado gabos, asin ang pinaguhumiliyahan mi, iyo itong mga naka-livestream, asin man itong sa muyang mga sokom, asin ang sakristan. Kan nakaaging Domingo, binuksan, asin nagkapira, ang nag-atinder. Magpasalamat kita sa mahal na Diyos, ninhuli ta, padagos niya kitang inaantabayanan. Ngunyan mga tugang na Domingo, ang dakulang hapot kan hoben na mayaman na nagdulok kay Jesus
Marhay na maestro, ano ang dapat kong gibuhon, tanganing makamtan ko, ang buhay na daing kasagkuran. Isipon niya to, sa hapot na ini, ano talaga ang minamaawot? Ano talaga ang buot na makamtan kaining lalaki na nagdulok kay Jesus? Na kung sain, ang satuya man ng mga pagmaawot, makakabaing, arugman kan ipinahayag kan lalaking ini. Bako man ininin kahaputan na, paano ko mapapaginhawaan sa kong buhay? Paano ko makakamtan ang tunay na kaginhawahan, karahayan sa buhay na ini, kaugmahan sa buhay na ini, kundi ang mas halangkaw panghapot kaiyan. Ano ang dapat kong gibuhon tangani makamtan ko ang buhay na daing kasagkuran? Namatean kan lalaking ini, ang kaugmahan na dara kan pagkuyog kan kabutan nin Diyos na ipinapahiling sa mga tugon. Day ka maggadan, day ka magdurog sa bako mong agom, day ka maghabon, day ka magputik, day ka magtugod-tugod, day ka magdaya. Galangan mo an sa imong ama, asin ina. Ang 10 tugon, wandakol pang mga tugon na nakasurat na itinao sa mga Israelita, sa mga Hudiyo, para sa lalaking ini, sa iya ng pinaghinguwa na isabuhay, sa iya ng inutob. Kaya nagsabi siya ng kay Jesus, iyan gabos, maestro, sa kong inutob puon, kan aki pa ako. Hiniling siya ni Jesus, namutan, asin sinabihan, sarong bagay ang kulang sa imo, lakaw, ipabakal mo ang gabos mong sadiri, ang kabaklan itao mo sa mga dukha, asin sa Diyos, asin ang Diyos sa langit, iyan sa imong magiging kayamanan. Dangan madya, sumunod ka sako. Ini an scripture passage, ini an kasuratan na kung saan kadaklan na mga relihiyoso, kadaklan na mga babae at lalaki na nagdudulot kan sa indang buhay sa paglingkod sa Diyos, inuutob ini. Kadaklan kan sa itong mga santo, si Santo Domingo, si San Francisco, si San Ignacio de Loyola, mga santo, mga tao na nagdusay kan sa indang mga buhay bilang relihiyoso, bilang konsagradong tao, inutob ang kabutan na ini. Tinalikdan nindaan kayamanan, tangani na ang sindang puso, bilog na maitao sa Diyos. Alagad totoo man mga tugang para sa satuya ng mga ordinaryong tao, ini masabi gayud kita, di man yan applicable sa kuya. Paano ko palan bubuhayan sa akong pamilya? Kung ansakayan ko, ipabakal ko na. Kung uman na sa kuyang pinagtatrabahuhan, ipabakal ko na. Para sa tuy agabos mga tugang na ordinaryong tao na naghihinguwa sa buhay na ini, daig guide ini praktikal o bakong literal na kaipuhan na utubon. Para sa iba na mga namamatean ang bukasyon sa pagiging relihiyoso, literal ining ginigibo. Tinatalikdan ang gabos. Kan ako nagdesisyon na maging misyonero, saro sa sakuyang tiyoon, naghapot, taano ta magbabaya ka pa? Taano ta maghahalik ka sa satuyang lugar? Taano ta buot mo maging misyonero? Kaidto, an sa kuyang simbag, ninuli ta iyan an sa kong namamatean na pangapodan nin Diyos.
Kaya maugmaman akong nagdulot kan sa kong buhay sa laog nin 21 taon, 21 years as a missionary. 2 beses na nakapuli. Asin kung minsan saan ko nagsishare ako, na kada 10 taon nagpupuli kami for home visit. For the first 10 years, 2 weeks, 2 semana na nagpuli, makaibahan an sa kuyang pamilya. Kanikat 2 pagpuli sa 2015, naging 3 weeks. Naging 3 semana. So sa kuyang panahon, sa nakaibahan an sa kuyang pamilya. Asin ang iba nagsabi sa mga friend, benefactor, o sa iba na kung pighihirasan ko, manungod sa buhay na ini. Sabi ninda, Father, masakiton man, dai mo man na-miss an sa imong pamilya, dai ka man napuungaw. Bilang tao, igwa kita rin kapuungawan, igwa kita kung minsan na namamatean na sayang, ano daw ang buhay ko kung dai ako naging misyonero? Ano daw ang buhay ko kung dai ko nagpadi? Ano daw ang buhay ko? Tibaad, sa laog nin 15 o 20 taon nin pagtrabaho, dakul naman ang sa kuyang natipon, tibaad, mayaman naman ako. Alagad mga tugang, ano talaga ang kahulugan? Ano talaga ang kahalagahan nin kayamanan? Ipinapahayag daw sa tuya sa Ebanghelyo na maraot, na maging mayaman. Pinapahayag daw sa tuya, ipinapaabot daw ni Jesus, nagabos kita maging pobre. An ipinapaabot ni Jesus, na ang kayamanan, baku man na maraot. Ano ang ginigibuta sa kayamanan? Ano ang nangyayari sa itong mga puso asin mga kalag kung igwa kita nin kayamanan? Asin an sa itong hapot sa itong mga sadiri, ngunyan, whether we have wealth, daw, igwaman kita nin mga pagsasadiri, igwaman kita nin marahay na buhay, o kita tika po, o nangangaipo, an haputuntas itong sadiri, ano pa daw ang nagkukulang sa sakuya? Totoo mga tugang, igwanin mga mayaman, nakadakol pang mga pagkukulang. Dahil hindi na ako kontento. Kaya, ang sugot sa inda, ang tendency ninda iyo na magkuapa, nindakul pang kayamanan, asin i-enjoy ang gabos na mga bagay na ini, sa kinaban na ini, sa buhay na ini. Alagad, da ipamansinda, nakakamate, nin tunay na kaugmahan, asin katuninungan sa puso, asin isip. Igwamanin mga mayaman na maugmang marhay, maugma sa pamilya, maugma sa kikipag-ibahan sa indang mga kapwa, nagtatao sa indang kakayahan, nakikiiba, namamatean man ang pagtios kan sa indang kapwa tao. Igwaman nin mga pobre na daog pa ang mga mayayaman na dain ako kontento. Ninhuli ta sa buhay ninda, dawa ngani grabing pagtios, nakaka-eksperyensya sinda nin tunay na kaugmahan, asin katuninungan sa isip, asin puso. Kaya, pobre man o mayaman o middle class o may kaya sana, anhapot, ano talaga ang nagkukulang sa sakuya, tangani na makamtan ko ang buhay na daing kasagkuran. Let us put that question together of the young man. Good teacher, what must I do to inherit eternal life? But sabihon, igwa pa nin pagkukulang sa iyang buhay,
ano talaga kagurangnan ang nagkukulang sa sakuya. Kan mga nakaaging semana, mga nakaaging aldaw, kung kan October 1, sagkod sa October 8, pinagaantabayanan taan mga bareta. So iba, expected ta na maluwas. So iba, total surprise. So iba man, pinag-antisipar ta, lugod ining tawong ini, magdalagan. And filing for the COC. As in, sa inot na babasahon, ipinasabot sa tuya, manungod sa buhay ni Solomon. Bilang sarong hoben, asin bago na hadi na nagsalihid sa iyang ama na si Hading David. Anuan namatian niya na pagkukulang sa iya. Dahil siya nagkukulang nin kusog, nin panahon, nin hulitas siya hoben. Alagad namatian niya na sa kadakulaan kan sa iyang responsibilidad sa kagabatan kaiyan, kinakaipuhan niya ang tabang nin Diyos. Kaya anuan sa iyang pamibi na siya hagtawan nin kadunungan. I prayed and prudence was given me. I pleaded and the spirit of wisdom came to me. I preferred her to scepter and throne and deemed riches nothing in comparison with her. Ani bagayod sa tuya masabi, pasil man itong ipamibi ni Hading Solomon, ninhulit na naka-experience na siya nin kaginhawahan. Nagdakula siya sa laog kan palasyo, may mga naglilingkod sa iya. Kaya ang mga kayamanan, ang ano pa man ang kapangyarihan, baga na secondary sana. Alagad para sa tuya ng mga ordinaryong tao, matatawan taman daw nin panahon na maghagad sa kagurangnan, nin kadunungan, nin tunay na pakasabot, asin pag-intindi. Let us also pray for all our leaders, for those who have presented themselves and are aspiring to lead our country in the coming May 2022 national elections. Igapanin sarong magayon na nangyari, mga tugang sa satuyang nasyon. Kanakuyaon sa Jamaica sa laog nin 21 taon, nagaantabay man kan mga bareta digdi sa tuyang nasyon. Asin mga laban ni Pacquiao, permi iyan na inaabangan. Asin dakulang orgulyo, pinagpamataas mi bilang Pilipino. Inulit sabi, Pilipino iyan. Ngunya na taon, nakaaging mga aldaw, sa rupang Pilipino ang nagpasikat sa satuya. An unexpected news came with joy and pride for all Filipinos here and abroad. Maria Ressa was awarded the Nobel Peace Prize together with Dmitry Muratov for their efforts to safeguard freedom of expression, which is a precondition for democracy and lasting peace. Enot na Pilipino na nag-ako kan prestigious na award na ini, na si Saint Mother Teresa, si Saint Pope John Paul, mga tao na nag-ako man kan award na ini. Da itang magayod masabutan ang kahalagahan ka ini. Alagad, in the international perspective, sa kinaban, ini dakulang orgulyo, ini dakulang bagay para sa tuya na mga Pilipino. Hagadon ta mga tugang,
an balaog nin tunay na kadunungan. Hagadon ta sa mahal na Diyos, an kasimbagan sa hapot kan sa itong mga puso. Kagurangnan, sa sakong buhay ngunyan, sa sakong estado, ano pa ang kulang tangani na makamtan ko ang buhay na daing kasagkuran. Matindog po para sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa pagpakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Mamibi kita sa Ama, na warasan kan kusog na malampasan ang mga sugot, asin padagka, nin kinabanon na yaman, asin katiwasayan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, padagos na magmalasakit, asin magtabang sa mga daing sukat, asin pinabayaan kan sosyudad, urog na sa mga dukhang nasyon, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nag-aapod sa saindang sadiri na mga disipulo ni Kristo, makatalastas na ang pagmalasakit sa kasaralitan, nagtatao kan tunay na kahalagahan nin buhay, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinyugaan sa mong pamibi. Tanganing kita gabos, mag-ako kang dunong na danay hanapon ang kahadean kan Diyos, asin mabuhay sa paglingkod kaini, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan nyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang asin mga biyadi, rangahon asin pakusugon ni Kristo, mamibi kita sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadanyatong kadugo asin katuod, mag-ugma sa kapangganahan ni Kristo sa kahadean nin Diyos, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan nyugaan sa mong pamibi. Mamumuto na Ama, warasan sa muan kusog buot na magdanay na dukha sa Espiritu, asin magsunod sa paarog ni Kristo na naging dukha, tanganing kita maging mayaman. Siya na nabubuhay sa nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Sa mga mataling pagtubod,
Matindog po. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa kuha sinansindong atang, maako malugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako ang mga pamibi kan mga paratubod na may mga dulot na sakripisyo, tanganing huli ka ining mga gibonin maimbod na pagpamibi, makaabot kami sa langit no na kamurawayan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu, Iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maniniguasin dapat matano sa sin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa in magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos sa mga kamhana daing kasagkuran, taan mga aki naharayong isiniblag kan krimen nin kasalan, binuot mong teripunon giraray sa imo, huli kan dugo kan aki imo, asin sa bagsik kan espiritu, tanganing an banwaan na nabilog sa pagkasaro kan Trinidad, para sa kaumawan, kan manlain-lain mong kadunungan, mamidbidan na simbahan, hawak ni Kristo, asin templo kan espiritu, kaya kairiba kan mga koro nin mga angheles, naguumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Maluhod po. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabrin kabo sa kabanalan, kini mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Asin itinao sa siya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabo sa sin magkakan kaini, tainan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya manin kali sa sangiraray pagpasalamat sa imo, itinao sa siya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabo sa sin mag-inom kaini, tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwa sin danay natipan, napapabuluson para sa indosin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyong pagkakadanasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay sin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahara kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawa kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaharak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon, kaheraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na inakan Diyos, ni San Jose, na siyang banal na esposo, kan mga banal na apostoles sa gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kaheras kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kaiban niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Amen. Matindog po. Natukduan kan manakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niyaon ayaon sa langit, panalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, itsiling sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itaong mo sa muyanon yan. Asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Asin alay kami ang narasa sunod, kundi alawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga daon niya mo ang katuninungan, tanganing kami natabangan kan sa imo pagkaharak, magindani na talingkas sa kasaalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo. sa imo ang kalera, asin ang kapangyarihan.
Heso Kristong kagurangan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ibinawalat ko sa indoan sa kong katuninungan, itinataw ko sa indo hari pagilingaan sa mong makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay sa nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinrawhan ka mo nin katuninungan. Peace be with you. Uya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maoomayan. Tangani na masunod niya to ang physical distancing, ang mga tawo sa luwas, daina kaipuhan maglaog sa simbahan sa pagkumunyon. Igwan nin lay Eucharistic Minister na mataonin kumunyon sa saindo. Magtindog sa tinalaan na lugar, asin mag-ako nin kumunyon gamit ang kamot, asin mag-agi sa gilid, bako sa tahaw, pagbalik sa tukawan. Ang mga nakatukaw sa right and left wings kan simbahan, maghalat po muna na matapos ang pagpakumunyon sa tahaw bago maglinya sa pagkumunyon. Salamat po.
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan mapakumbaba kami nag-aarang sa imong kadakulaan, tanganing siring na pinapabasog mo kami, kan urog kabanal na hawak asin dugo, gibuhaman kaming makihiras sa buhay na Diyos noon, uri Kristo, nasa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po ang kapos. Amang mahera ko na sin mapagmakulog, minadulok kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imong pagligtas sa mo, tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunya na sinagdadaranin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunya, nalilingya kami, nin may pagkamot, asin huli kan sa imong nakakaumay, nakamot, mapara sa mo ang takot na darakan helang, asin kagadanan. Maibalik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibiin niya mo, nagiyahan mo, ang mga taong naghihinguwa sa paghanap nin bulong, asin sa pag-adal kan paglakop, kaining helang. Nagpapasalamat kami, huli kan mga bakunang napagkanigong mahimo, huli kan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bindisyonan sa mong mga paghinguwa, nagamiton ining mga bakuna at tanganing mapunduan pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang, warasan sa indaan karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamibimiman ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos. Ligtasan ito mga nangangataman sa inda, warasan sa managadan, ang kapahingalo na daing kasagkoran. Itao mo sa mo ang biyaya na maghinguwa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod ang sa mong pagmangno, asin pagmakulog sa malambang saro, maghawa sa muungon niya na panahonin kasakitan, asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay, asin kabanalan. Inihinahagad mi, huli ki Heso Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay sa naghahade. Kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. O banal na lalawgon ni Jesus, Kahiraki kami. San Jose, mabinio na esposo ni Maria, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. Matukaw po muna sa nagkapirang pagirumdom. Ngunyan, ikaduwang Domingo nin bulan, magkakaigo po kita nin second collection para sa pangangaipo kan katikista, asin para sa mga formation-related activities kan parokya. Ang taon-taon na pagdulot ni Misa Novenario para sa intensyon kan kalag kan mga mahal niyato sa buhay, gigibuhon sa Nobyembre 1 hasta 10. Sa mga buot magdulot nin pamisa, makihumapot na lang tabi sa opisina kan parokya. Siring man, mantang daipan niyato easy ang magiging patakaran kan syudad sa maabot na Nobyembre 1 asin 2, sa mga buot magbisita, asin maglinig sa lulubngan kan sa indang mga mahal sa buhay, pwede nang gibuhon anuman na aldaw puon ngunyan. Mas marhay na maiwasan niyato ang pagtiripon nin dakol na tawo sa sarusan ng kaaldawan, tangani na makalikay kita sa peligro kan COVID-19 transmission. Maawot mi ang marhay na salod para sa gabos. Financial Report. Collections for the week from September 27 to October 1st, 2021. Cash receipts, daily collections, 8,915 pesos. From the collection boxes, 2,075 pesos. Total collections for the week, 10,990 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: John Olivier T. Clemente, Estrella Revilla, Carla Fabul, Walford Bass, Paul Beleno,
Mila Falabi Toda and family, and 3 anonymous donors. May God, through the intercession of Ina Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po, ang satuyang kura paroko, Reverend Father Felipe B. Colvera III. Matindog na po ang gabos. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Bendisyonan malud kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva!